Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hayawanu kulluhu tahirun. Dan bermula hewan, tiap-tiapnya hewan itu suci. Illal kalba wal khindira, kecuali anjing dan babi. Wa ma tawallada minhuma, dan barang-barang yang lahirnya barang daripada keduanya anjing dan babi. Au min ahadihima, atau daripada salah satu keduanya anjing dan babi. Ma'a hayawanin tahirin, beserta hewan yang suci. Hewan seluruhnya, hewan yang hidup itu suci kecuali anjing dan babi atau anak-anaknya, baik beserta perkawinan anjing dengan babi atau perkawinan anjing dengan hewan suci yang lain atau perkawinan babi dengan hewan yang suci lain. Misalnya anjing kawin dengan kambing, anak yang lahir daripada kambing tersebut itu juga najis. Ibaratuhu tasduku bi taharati zudi mutawallidi minan najasati wa huwa kadzalika. Dan bermula ibaratnya musannif itu terbenar ianya ibarat dengan suci ulat yang lahir daripada najis. Dan bermula dianya ulat yang lahir daripada najis itu sabit seperti demikian. Ini ibarat musannif seluruh hewan selain anjing dan babi suci. Berarti ulat yang lahir daripada najis, ulat tersebut yang masih hidup itu termasuk suci. Wal maitatu kulluha najisatun, dan bermula bangkai, tiap-tiapnya bangkai itu najis. Illa samaka, kecuali ikan, wal jarada, dan belalang, wal adami, dan anak Adam, manusia. Wa fi ba'di nusakhi, dan sabit pada sebagian niskhah, wa bena adama, dan anak Adam. Artinya maitata kulli minha, bangkai tiap-tiap daripadanya ikan, belalang dan manusia, fa innaha tahiratun, maka sesungguhnya tiap-tiap itu suci. Bangkai maksudnya yaitu suatu binatang yang mati, bukan mati dengan cara disembelih syar'i, itu namanya bangkai. Semuanya najis kecuali bangkai ikan, bangkai belalang dan mayat manusia. Yang dikecualikan yang tidak bernajis yaitu cuma 3 ini. Pada sebahagian niskhah bukan adamiyin tertulis tapi ibna adama. Wa yughsalul ina'u, dan dibasuhkan akan wadah dan dibasuhkan akan bejana min wulughil kalbi wal khindiri, daripada jilatan anjing dan babi, sab'a maratin, akan 7 kali, bima'in tahurin, dengan air yang suci lagi menyucikan. Yahdahunna, bermula salah satunya 7, mashubatun biturabit tahuri, itu menyertai dengan tanah yang suci. Ya ummu mahallal mutanajisi, yang melengkapi hanya tanah yang suci akan tempat mutanajis, tempat kena najis. Ini sesuatu benda yang terkena najis anjing dan babi wajib dibasuh 7 kali. Salah satu daripada basuhan yang 7 tersebut harus dicampur dengan tanah yang suci. Ini harus melengkapi semua tempat yang terkena najis tersebut. Sesudah menghilangkan air najis, lalu dibasuh 7 kali, salah satunya disertai dengan tanah. Ini pembasuhannya harus melengkapi semua tempat kena najis, harus kena air yang dicampur dengan tanah. Fa in kanal mutanajisu, maka jika adalah yang terkena najis, mutanajis, sesuatu yang kena najis, bima dzukira, dengan barang-barang yang disebutkan, maksudnya terkena najis anjing dan babi, fima in jarin kadirin, di dalam air yang mengalir yang keruh, kafa mururu sab'i jarayatin, niscaya memadailah melalui 7 segala laluan, alaihi, di atasnya, mutanajis, bila takfirin, dengan tidak mencampur debu, dengan tidak mencampur tanah. Bila takfir, dengan tidak
dicampur tanah. Ini maksudnya jika sesuatu yang terkena najis anjing dan babi, lalu kita basuh di dalam air yang mengalir yang keruh, memadai dengan berlalu air 7 kali, maka tidak perlu dicampur lagi dengan tanah karena air tersebut sudah mengandung tanah. Air yang keruh sudah ada campuran tanahnya. Dengan sendirinya tidak perlu lagi air tersebut dicampur dengan turab. Wa idza lam tadul ainun najasati kalbiyati, dan apabila tidak hilanglah ain najis anjing, zat najis anjing, illa bisittin masalan, kecuali dengan 6. Saya contohkan sebagai contoh, husibat kulluha ghaslatan wahidatan. Niscaya dihitungkan akan tiap-tiapnya 6 akan basuh yang sekali. Ini pembasuhan yang pertama. Dianggap baru 1 kali jika pembasuhan tersebut bisa menghilangkan in najis anjing tersebut. Ini dicontohkan misalnya 6 kali basuh baru in najis anjingnya baru hilang. 6 kali basuhan tersebut dihitung satu kali. Wal ardu turabiyatu, dan bermula lantai tanah, la yajibu turabu fiha alal asahi, niscaya tidak wajiblah tanah padanya ardul turabiyah, padanya lantai tanah, alal asahi, di atas pendapat yang asah. Ini untuk menyucikan tanah atau lantai tanah yang terkena najis anjing atau babi, cukup mengaliri air 7 kali, tidak wajib lagi dicampur dengan tanah karena dirinya najis tersebut itu tanah. Wa yughsalu min sa'iri ail baqin najasati, dan dibasuhkan daripada ketinggalan, artinya ketinggalan najis, maratan wahidatan, akan kali yang 1. Fi ba'di nusakhi maratan, dan sabit pada sebagian niskhah itu maratan. Najis yang selain najis anjing dan babi tidak disuruh membasuh 7 kali, tetapi cukup dibasuh satu kali. Pada sebagian niskhah lain tidak ditambah lafaz wahidatan, cuma ditulis maratan. Tak tialai, yang didatangnya air, di atasnya najis. Air yang harus dituangkan kepada tempat yang terkena najis. Wasalasu, dan bermula 3, wa fi ba'di nusakhi, dan sabit pada sebagian niskah, wasalasatu bitai, dan salasah, dan bermula 3. Bagaimana cara membaca salasah dengan ta? Afdalu, itu terlebih afdal. Tetapi jika dibasuh sampai 3 kali, tidak dipadai cuma 1 kali basuhan, itu lebih baik. Pada sebagian niskah yang lain tidak tertulis wasalasu, tapi tertulis wasalasatu, makai ta marbutah. Wa'lam, dan ketahui olehmu, anna ghusalatan najasati, akan bahawa sungguh ghusalah najis. Makna ghusalah iaitu air bekas basuhan najis. Ba'da taharatil mahallil maghsuli, sesudah suci tempat yang dibasuh, tahiratun, itu suci. Air bekas membasuh najis, jika tempat yang dibasuh itu sudah suci, maka air basuhan tersebut juga suci. Syaratnya, inin fasalat ghaira mutaghayyirah, jika berpisah ianya ghusalah tidak berubah. Syaratnya, air tersebut tidak berubah salah satu sifatnya, baik rasa, warna atau bau. Jika tempat yang kita basuh itu sudah suci, air basuhan tersebut juga suci, syaratnya tidak berubah. Walam yajid waznuha, dan tidak lebihlah timbangannya ghusalah, ba'da infisaliha, sesudah berpisahnya ghusalah, amma, daripada barang-barang, kana, yang adanya barang, ba'da iktibari, sesudah iktibar, miqdari, dan dikadarkan, mayatasharrabuhu, barang-barang yang diserap akannya barang, maksulun, oleh yang dibasuhkan, minal ma'i, daripada air. Ini syarat yang kedua, tidak lebih timbangannya ghusalah, sesudah berpisahnya ghusalah daripada tempat yang dibasuh,
sesudah ditakdirkan berapa banyak air yang diserap oleh tempat yang kita basuh tersebut. Syarat pertama, airnya tidak berubah. Syarat kedua, tidak bertambah timbangannya air sesudah diibarkan barang berapa banyak yang sudah diserap oleh tempat yang dibasuh. Hadza, bermula ini syarat. Idza lam yablugh qullataini, apabila tidak sampai ianya ghusalah akan dua kulah. Fa in balaghahuma, maka jika sampai ianya ghusalah akan dua kulah, fa syartu adamu tagayyuri, maka bermula syarat itu tiada berubah. Ini syarat yang kedua, tidak lebih timbangannya jika air tersebut tidak sampai dua kulah. Air bekas basuhan najis tersebut tidak sampai dua kulah. Tetapi jika sampai dua kulah, syaratnya cuma tidak berubah, tidak disyaratkan lebih wazannya. Walamma faragal musannifu, dan manakala selesailah musannif, mimma yathuru bil ghusli, daripada barang-barang yang suci yang barang dengan dibasuh, syara'a fi ma yathuru bil istihalati, niscaya masuk pembicaraan yang musannif pada barang-barang yang suci yang barang dengan istihalah. Wahia inqilabu syai'i, dan bermula dianya istihalah itu berubah sesuatu min sifatin ila sifatin ukhra, daripada satu sifat kepada sifat yang lain. Faqala, maka berkata yang musannif, manakala sudah membahas tentang apa-apa yang suci dengan cara dibasuh, sekarang musannif membahas tentang sesuatu yang suci dengan cara berubah sifat. Apa kata musannif? Wa idza dakhallalat khamratu, dan apabila jadi cukalah arak, wahya mutakhadatu min ma'il inabi, dan bermula dianya khamar itu sesuatu yang diambilkan daripada air anggur. Muhtaramatan kanatil khamratu amla, dihormatkan adalah arak atau tidak. Wa makna takhallalat sarat khalla, dan bermula makna khallalat itu jadi ianya arak itu cuka. Wa kana sayruratuha khallan bi nafsiha, dan adalah jadinya arak itu cuka dengan dirinya arak. Tahurat, itu suci ianya arak yang jadi cuka. Ini pembahasan musannif, iaitu arak yang berubah jadi cuka dengan sendirinya itu suci. Baik arak tersebut dihormatkan atau tidak, maka tidak terpengaruh kepada kesucian cuka yang jadi daripada arak, daripada khamar. Khamar iaitu air perasan anggur yang memabukkan. Ini syaratnya jadi cuka arak tersebut dengan sendirinya, tidak ada campur tangan kita, tidak ada campur tangan orang yang membuatnya. Dengan sendirinya disimpan, arak itu berubah jadi cuka. Wa kadza law takhallalat binaqliha, dan demikian lagi suci arak yang jadi cuka. Law takhallalat, sekira jadi cuka yang arak, binaqliha, dengan memindahnya arak, min syamsin ila dhillin, daripada tempat terkena matahari kepada tempat yang teduh, wa aksihi, dan sebaliknya daripada tempat yang teduh kepada sinar matahari. Ini cuma memindahkan, tidak dicampur sesuatu ke dalam arak tersebut, cuma dipindahkan dari tempat teduh kepada jemuran matahari, terkena sinar matahari, atau sebaliknya, itu masih dianggap, cuka tersebut masih dianggap suci. Wa illam takhallalal khamratu binafsiha, dan jika tidak jadi cukalah arak dengan dirinya arak, bal takhallalat bitarhi syai'in fiha, tetapi jadi cuka ianya arak dengan campak sesuatu di dalamnya arak, lam yathur, niscaya tidak suci ianya arak. Arak yang jadi cuka tersebut, jika ada campur tangan kita, dia baru jadi cuka dengan menjatuhkan, dengan mencampakkan sesuatu di dalam khamar tersebut, sehingga khamar tersebut berubah jadi cuka, maka cuka tersebut dihukumi tidak suci, karena tidak jadi cuka dengan sendirinya, tapi dengan mencampak sesuatu. Wa idza tahuratil khamratu, dan apabila sucilah khamar arak, tahura dhanuha, niscaya sucilah wadahnya khamar, tempatnya khamar, tempat menampung khamar.
tab'an laha, karena ikut baginya khamar. Apabila khamar tersebut dihukumi suci kerana suci dengan sendirinya, jadi cuka dengan sendirinya, maka wadah tempat menampung khamar tersebut juga dihukumi suci. Wallahu a'lam. Sekian dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.